nagira ndababwire yuko icyaha ntikigira politike. Umuntu avuga ngo mfungiwe politike ubu nyene azoca nyandikira ikete ambwira iyo politike apfungiwe azoca apfungurwa. Uwuzi ko apfungiwe politike azaca nyandikira ikete ati je mfungiwe politike ambwire neza nyereke hanyuma nce ndaba mu gitabo mpanavyaha yuko ari politike apfungiwe canke apfungiwe icaha. Hariho abantu batazi gutandukanya. Hariho umuntu agenda agakomeretsa umuntu kubera ari mu mugambwe munaka. Umukuru w'umugabo agaca avuga ngo umuntu wanje arapfunzwe apfungiwe politike yahehe. Apfunzwe kuko yakomerekeje umuntu. Ntapfunzwe kubera ari umunywanyi w'umugambwe munaka. Kuko hariho abakunda kuza baravyitwaza ngo mfungiwe politike. Uwundi nawe ugasanga umenyesha amakuru akoze ikibi ngo mfungiwe umenyesha amakuru. Sivyo. Umumenyesha amakuru azoba apfunzwe azira ko ari umumenyesha amakuru arazoca nyandikira ikete ubwo nyene azoca asohoka. Mugabo ukaba wakoze icaha bakakwandika ko bati wakoze ikicaha ngiki gihanwa n'itegekiri ntusubira kuvuga ngo uri umumenyesha amakuru, ntusubira kuvuga ngo ndi umunyamugambwe, ntusubira kuvuga ubwoko, ntusubira kuvuga intara, ntusubira kuvuga umuryango. Ubwoko bwawe nico caha kikwagira. Ubwa mbere turashimye ko nyene cubana umukuru w'igihugu nyuma y'amezi 4 agira ikigongwe abanyororo kuno munsi ko abishikije ivyo turabishimye. Rero tukaba dushimye ko bubaye ubwa mbere imboneka rimwe mu Burundi aho umukuru w'igihugu ubwiwe agize ikigongwe ariwe kandi yongera akaza gushira mu ngiro ico kigongwe mwishiramwe ntabariza n'akanyamuneza. Tukaba dushimye n'ubukerebutsi bw'ubutungane. Murabona ko abantu bidoga ko batevye ariko uhako umuntu asiba yocegwa mwabonye yuko ari gikorwa kigenze neza kandi se barundi yabitangaje yuko iki gikorwa na wenyene naho cari caratevye yagumana inguvu kugira kije mu ngiro. Ivyo rero mwishiramwe ntabaza turashimye kandi tukadushimye dusaba n'abarundi ko bokwakirana ugweza bene wacu bavuye mu mabohero kandi tugasaba n'aba bene wacu batashe ko bokura amaboko mu mpuzu bakikura mu bunebwe ntibashikire muri amarigara mabi no muri babagenzi babi. Ivyo bizotuma umuvyeyi w'abarundi nyene cubana umukuru w'igihugu acagirira ikigongwe n'abandi basigayeyo kandi bize bitume n'umushikiranganje w'ubutungane arafise ivyarekurirwa n'amategeko ca kigongwe bita liberation conditionnelle abanyoro bazigenza neza umushikiranganje w'ubutungane nawe nyene turize ko azobikorerako. Kuri uyu munsi uri hejuru turi n'iteka n'akanyamuneza ntangere byo kwakira nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi avyagiye hagati yacu aho yaramutse yishikira wenyene ubwiwe gutanguza igikorwa co kurekura abafungwa yahaye ikigongwe.
niteka kandi n'imboneka rimwe mu gihugu cacu, aho nyene icubahiro umukuru w'igihugu agirira ikigongo bafungwa, agatako akaba ari we anatanguza isekeza ryo kubarekura. Abagiriwe ikigongwe bararenga gato 1,400. Abaca bataha ubwo nyene ni benshi kuko baraba 1,000. Abandi duca twiga ivyabo harabagabanirizwa. Mu baca bataha ubwo nyene rero turashikiriza bakeya kuko murumva ko igitigiri tutofatira gose nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu kuko afise yandi mabanga atandukanye azezwa mu gihugu, duca tubangira kugira ngo aje kubandanya ibindi bikorwa natwe tubandanye kino gikorwa. Uwa mbere rero ni Manirakiza Alphonsine. Barafise n'amahasa. Murakoze cyo kuba mundekuye mu Imana ibongera umugisha. Ni byiza ubundi. Ugira kabiri ni Habimana Yusufu. Yusufu mbona ufise inguvu nyinshi wewe mu kugwiza umwembe ugiye kuba wa mbere. Ugira gatatu ni umupfasoni ni Ndayishimiye Diane. Nawe mbona ukibasha uragiye kugwiza umwembe. Uwundi ni Harerimana Adronis. Mutawari umaze imyaka ingahe ngaha? Imyaka 2. Imyaka 2? N'amezi 2. Inzovu wazimereye ngaha? Za? Ucaye wari usanzwe ushaje. Nari ndabisanganywe kuko maze imyaka myinshi. Wahuye na shetani ntako. Wahuye na shetani wewe kabisa. Narabeshoye Nyakubahwa ahubwo nshaka muzondenganure nazizitonga. Wazizitonga? Ego muzorigeremwo utorunga ikintu mwabarigeremwo harimwe imva 5 za basoku na sokuruza. Reka nzobikurikirana ndabe. Ego muzoba mukoze Nyakubahwa. Uwundi ni Bizoza Diodone. Nawe ndabona uracafise inkomezi yogiye guteza imbere igihugu. Yego cyane nzoba uwa mbere mu guteza imbere igihugu no kwiteza imbere. Sagira amahoro. Murakoze cyane nyine icubahiro, abandi turaza kuba turabandanya. Mwese rero tugira amahoro. Imana ibahezagire.